Bonjour tout le monde, comme Sarah Salima Abbas, je suis coach et formatrice en développement personnel. Je viens avec cette capsule spéciale pour vous parler de la famille, de l'éducation des enfants et plus particulièrement de la responsabilité. Ok? Très bien. Alors, avant de commencer, j'aimerais bien vous poser quelques questions. Alors, jamais ça comme un enfant, votre enfant, que ce soit le vôtre, celui de votre cousin, de cousine, frère et soeur, ou éventuellement vos frères et sœurs. Ok? Jamais ça comme avec l'enfant quand la maman ou les adultes lui demandent de faire quelque chose, mais il y a ou là, تقولوا له aide-moi à faire ça ما يحبش دير هذه ما يحبش حبط حاشاكم les ordures non ما يحبش روح تشري ما يحبش. اسكو صارت لكم ومن بعد تقولوا انا وليدي فنيان، انا وليدي ماشي شاطر، انا وليدي يكمل هكذا حيضيع حياته. اسكو صارت لكم ديجا؟ قولوا لي. J'aimerais bien que تكتبوا لي في les commentaires par la suite. Très bien. Alors, je vais vous poser une deuxième question, dans un autre cadre. À votre avis, qui est la victime dans cette société? Arabe, je dis bien arabe, pas yani meshi spécialement algérienne. Hein? Ok? À votre avis, qui est la victime? Est-ce que c'est la femme ou l'homme? Allez, je vous donne 10 secondes de réflexion. La femme ou l'homme? Est-ce que c'est la femme qui est victime dans cette société arabe? Ou là, c'est l'homme? Dans la plupart de mes formations, les gens me répondent je connais la femme. Alors, et si je vous dis que c'est pas la femme qui est victime? Voilà, comme tu vois actuellement la société arabe. Alors, la femme, vous avez remarqué de cas, la femme, elle est plus responsable, chadra, khdama, c'est facilement khidma, qafza. يعني وين تحبها تبوحها. Par contre le garçon, malheureusement بلا programmation تاعنا le garçon واش يسالو il a عنده un diplôme لازم يخدم في هذاك الدبلوم ولا ما كاش. il a par exemple ما عجباتوش هذيك الخدمه يحبس ويقعد شوماج نورمال. Par contre الطفله تحمل وتصبر وحتى تسيب حاجه واحده اخرى وتبدل. Est-ce que vous avez remarqué ou شفتوها ولا عشتوها هاد الحالة؟ Je vais m'expliquer. Très bien. حنا la femme, علاش l'homme il est victime dans la société, il est victime la première des choses, pardon, il est victime de sa maman. علاش؟ Parce que الطفلة والطفل la maman qui يكون عندها طفلة وطفل الطفلة تربيها والطفل هو السبع في الدار. وليدي سبع وليدي ما يدير والو وليدي خليه الطفله هي اللي تقدش الطفل. Et c'est pour ça que vous avez remarqué à l'âge de 18 ans 19 ans الطفله تقدر تزوجها الطفل جامي تقدر تزوجه. الطفل يبان توجور صغير بصح الطفله elle est adulte. علاش؟ parce que la responsabilité عطاتها لها sa maman très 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 jeune. Par contre le garçon la maman en pensant bien faire انا درتها في حياتي وانا درتها هذه هي الغلطه اللي درتها انا تانيك مع وليدي. يعني سي بور سا كو جو بارطاج افيك فو سيت اكسبيريونس باش نتوما ما ديروهاش معكم. انا هذه هذوما لانفورماسيون هذه يعني درت لا فورماسيون في ليدوكاسيون دي زونفون اي تو سيتي بيان ابري وليدي راهو دوكا il est adulte, il a 19 ans. Voilà. Alors, واش صرا c'est que l'enfant ملي يكون صغير ما يدير والو في الدار، ما يدير والو يقربك. اوكي الا يروح يخدم هاو بدا يخدم يدخل للدار ما يدير والو aucune responsabilité. ومن بعد يبدا يحوس كيفاش يتزوج، يحوس على اون فام اللي تكون سيميلير ا سا مامون اللي قدشاتو اللي دارت له اللي عملت له. دونك ماهوش يحوس غيالمون اون ايبوز او يحوس كيلكو بار اون maman qui est une épouse à la fois. علاش راني نقول لكم هكذايا؟ parce que في l'analyse transactionnelle كاش نهار نزيد نحكي لكم عليها يا لي 3 رول تاع الاب تاع الناضج وتاع الابن ولا تاع الام الناضجه والطفله. هذه كاش نهار نحكيها نفهمها لكم. mais en tout cas ce qui est sûr donc pour que la capsule ما تكونش طويله بزاف نحكي لكم على هذا السوجي qui est très spécial et très important surtout en cette période. ومن بعد le garçon
نقولوا خلاص ولا ادولت يتزوج يسي بيان سور يحوس على ان بروفيل كيما يماه كيما دير يماه كيما تعملت له يماه اي تو ومن بعد داك يتزوج يسيب وحده كيما يماه il est aussi victime de qui de sa femme علاش باسكو dès que يتزوج la femme مرتو تدي كاع لا ريسبونسابيلتي تاع الدار تدي كاع لا ريسبونسابيلتي تاع لي زاشا تاع لي كورس تاع التربيه تاع بلان دو تروك ومن بعد الراجل يعاود يعيش لا ميم سيتوياسيون يعني المراه يماه نحات له لا ريسبونسابيلتي كي كان صغير وزادت لي تزوج بها زاد نحات له لا ريسبونسابيلتي كي راهو دوكا راجل ça veut dire l'homme il est victime de sa maman et de sa femme علاش باسكو يولي irresponsable à part يعني هو في البرمجه تاعو ملي يكون صغير راجل يجيب الخبزه يصرف هذا ما كان est-ce que c'est normal non bien au contraire donc les conséquences تاع هاد la non responsabilité نحكيها لكم في la prochaine capsule OK très bien la fille كيما قلت لكم à l'âge de 18 ans تقدر 19 ans تقدر تزوجها علاش باسكو ملي كانت صغيره elle avait un support من عند يماها اللي داير هذه عملي تعلمت لا ريسبونسابيلتي سي بور سا كو لا فام دوجوردي شاطره سمحوا لي جون ولا سمحوا لي رجال جي با انفي دورتي فوتر سنسيبيليتي ولا تزعفوا مني يعني نحكي لكم على حقيقه الا كم حابين نتوما ولادكم ما يعيشوش هاد لا سيتوياسيون OK très bien donc on va parler des responsabilités à votre avis l'enfant à quel âge la maman لازم تعطي له la responsabilité posez-vous la question 5 ans 6 ans 4 ans 2 ans 8 ans 10 ans 12 ans 14 ans à quel âge la maman تاعو تعطي له la responsabilité طفله ولا طفل لازم يكونوا سواسيه la réponse la première responsabilité que la maman doit et le papa qu'ils doivent donner à l'enfant c'est la responsabilité personnelle la responsabilité personnelle يعطوها له à partir de 2 ans à l'âge de 2 ans parce que 2 ans لازم يتعلم يلبس وحده ينقي وحده يروح للتواليت وحده انا لا دانيير فات لقيت مع صاحبتي لي تو وليدها في عمره 7 سنين مازال هي تغسل له كي يدخل للتواليت اسكو سي نورمال OK donc à partir de 2 ans تعلم له il range ses jouets يحط الحاجه كيما حطها كيما نحاها كيما داها يعاود يرجعها فتح une boîte je sais pas quoi تاع واش يعاود يغلقها يعني l'enfant à partir de 2 ans je dis bien 2 ans نعطي له هاد la responsabilité que ça soit la fille ou le garçon سواسيه OK هذه la responsabilité personnelle كاين la deuxième responsabilité اللي هي la responsabilité familiale à partir de l'âge ايا قولوا لي تشوفوا واش من l'âge à partir de l'âge de 7 ans نمد la responsabilité familiale à l'enfant علاش ولا وشنو هي هاد la responsabilité familiale حنا دوكا نقولوا par exemple كاين un couple donc la maman et le papa كاين la fille et le garçon حنا la responsabilité familiale c'est que كامل les 4 membres de la famille تكون عندهم كامل une responsabilité familiale اللي هي كل واحد par exemple à tour de rôle يديروا des tâches ménagères في الدار الطفل يدير الراجل يدير الطفله تدير ولا ماما تدير علاش باسكو لو فات لي لو غارسون كاين دي زوم يقول لك بلي انا ندير وليدي اوكي يما تعلم له بصح انا ما نديرش تعلموا يا ناس بلي الطفل يتبع باباه دونك الا باباه شافوا بلي ما يديرش هو ما حاش يدير OK donc l'idéal c'est que les tâches ménagères في الدار يا لو كان ديباراسي الطابله يا لو كان حط الطابله يا لو كان جو سي با انايا نشري الحوايج باغ اكزومبل علاش باسكو هنايا راني حنعلم لو غارسون يعود ريسبونسابل يعود يسلك راسو وحده ماشي اوبليجي يماه تكون ولا باباه ولا اختو اللي ديرلو OK donc la responsabilité familiale كيما قلت لكم on répartit les tâches en famille même le papa كاين la troisième responsabilité c'est la responsabilité sociale ça veut dire باللي انا وليدي نعلم له par exemple الكشافه نعلم له البينيفولا نعلم له باللي في لو كارتيer une fois par semaine نقول باطيمه وديروا في بالكم بلي كاين الناس يقولوا لي انا وليدي نقي باطيمه والاخرين على ما يديروش ديروا في بالكم الا وليدكم يديرها صحابو يتبعوه حنا توجور ما نستناوش الناس ما تحبش لوردر الناس ما تحبش
دير واعمل. الناس واش تحب تشوف الا انت درت انا ندير. الحراك ولا اي حاجه كيفاش بدات داو ناس الناس تبعت. هذه هي حنايا نتبعوا واش الناس دير نديرو. اوكي دونك لا ريسبونسابيلتي سوسيال ليديال سي كنعلم له باللي يكون سوسيال يعني سوسيال تكون عنده علاقه مع المجتمع باللي وهذه الا شفتوها في ليترونجي بزاف كي تقول لهم بينيفولا جو سي ان تروك نورمال. حنا تقول بينيفولا انا ندير بينيفولا صافي ما يخلصونيش ما عنديش دراهم. اوكي دونك هاد لي 3 responsabilités sont très importantes très importantes. اوكي دونك الى عجبتكم لا فيديو abonnez-vous. Il a عجبكم les vidéos تاعنا abonnez-vous à la chaîne, cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les vidéos en instantané et en exclusivité puisque vous serez parmi les premiers à voir la vidéo. Et merci de m'avoir suivi. Je vous dis à très bientôt et à la prochaine vidéo. Ciao ciao.